So finally, chini young, youth, educated person, handsome, bo finally tabok chini Notun Bazar Malbasa ni candidate, chini tabok TTAADC bo. So chwng belai khe happy, chwng tongthok kha khaibo, chwng bo ibo win wngnai. Tei bo samung bo belai chini Tiprasa ni bagwi khainai. As we hope, do brother nwng as a candidate this time 2026 ni twma masok bahai khe nini future o bubagra bai twma rohi message rojagwi nwng tabok hope khai tong this time do sai khna. Puila to ang hambai yapharna muchungo bubagrano bwkha bai khaiwi. Tamo khe bo aswk khe bisas, aswk khe trust ani uporo rwmani bagwi. Hwnkha hwnkhe o bo bisas khaimani, bo trust khaimani no bo ang bo loyal kheno, bini bubagrani loyal warrior kheno ang samung tangnai. Tiprasani loyal warrior kheno ang samung tangnai. Khe kwplai tongnai TTAADC haphango chwngno teisa, definitely, definitely chwng achuknai, hwnkhe Notun Bazar Malbasa o chwng paiphinai. Hwnkhe o hamjakma, lukuni hamjakma bubagrani proti abo chwng agibo sai manjak, bwskango sai manai hai se. Hwnkha hwnkhe tini ano bubagra kaisa channel ba kaisa mane volunteer hisabe o jaga rohorkha. O jaga candidate mangnai, kwplai wngnai. Oro kaisa mane daityo, duty se. Abo kunu mane kotor achievement ya je o jaga ang o tom hinai lekha pora poriwi, porikha pass wngwi o achievement abo ya. Nomo kaisa responsibility se. Responsibility. It's not an achievement. This is a responsibility. To make a difference. Yes, to make a difference in the society. Khe bubagra o daityo kotor mano ani yaphar rikha. Ang ani je simani, rwngmani, je siya jaga khe teibo swrwngwi, teibo samung tangnani chesta khainai. Khe bubagrani advice ni bisingtwi, okra jagrani advice ni bisingtwi, hwnkhe o Notun Bazar Malbasa, Korbuk tei Omorpur elakani je joto okra, je hoda okra rok bai, borok bai bo achugwi kok sanai, bwskang phainai, wngkha GT bai pore, kwplai pai pore o. Bahai khe changes khlaimanai, bahai khe improve khlaimanai. Bahai khe agi phuru je khai thangjak rok to khai thangkha. Aboni bade bo kwtal khai teisa bahai khe chwng development tubui manai. Hoda okra rok bai achuknai, bibinno hoda, bibinno jatini hoda tongo, borok bai achuknai. Hwnkhe chini students rok bai achuknai, chini youth, ja Gen Z, borok bai kok salainai, borok bai achuknai, kok salainai, malainai. Hwnkhe okra jakra, so lekha pora tongnai bai simi achugwi bo wngya. Lekha pora mane porijak ya phano. O naichuchu song, borokni wisdom se alka. Lekha pori ya phano. Borokni idea, borokni advice ni bisingtwi no bahai khe samung tangnani. Hwnkhe ani besibak focus tongnai bwskango je ani besibak focus education o. Education o besibak focus khainani muchungo. Tamo hwnkhe education se chini weapon. Je society lekha pora kwbang, a society no kuchugo kao. Haini bagwi lekha pora o nani kwbangma jaga o tongo chini chwrai rok porijak ya. Hwnkhe youth ni volunteers ni madhyome bisingo chwng para para habwi sobo bo chwrai rok upojukto tongo, haphano porijak ya rok. Twmani bagwi poriya wng tong. Financial crisis ni bagwi da twmani bagwi poriya wng tong, abono jachai khai. Joto chwrai rokno school o ma rohornai. Compulsory obo hai system chwng swnam lainai. Jate Notun Bazar Malbasa area o lekha pora kwrwi kaisa phano kwrwi wngna twi. Chwrai rok poriyawi kwlai tongnai rok kebo kwrwi wngna twi. Lekha pora o ekdum belai khe focus ma khainai. Tei kaisa ang focus khaina muchungmani hwnkha khe, youth rokni bisingtwi khela dula no teisa chwng mane focus khainani sports no khela dula o. Tamo hwnkha khe khela dula ni madhyome kwbangma tongo chini chwrai rok nok bising achuk achugwi phone thwng thwngwi aro se ghonta ghonta reels naiwi. Khe reels naiwi tong nai. Abo khayawi khela dula o nwng fit bo tongkha, hwnkhe lekha pora bo thik wngnai. Khe nini mind o se nwng sudu ai kha hwnkhe phone bai phone nai mankha khe wngya. Haini bagwi khela dula bo thik ma khainai. Haini bagwi ang education tei khela dula o importance rwnai. Importance rwna muchungo hwnkhe je pori bai kwbangma tongo, mane kwbangma bibinno lama twi bo samung khaina muchungnai rok, ba chakri bakri khaina muchungnai rok, specially ang focus khaina muchungo, mane ang yang Korbuk, mane Korbuk area o kaisa, tei yang Tiyari Mairang area o kaisa, free coaching center rok khulukna muchungo ta. Ar jaga NEET, je NEET ni coaching, doctor sok thana muchungo, NEET ni coaching, JEE, engineer khaina muchungnai rok ni. Hwnkhe je pora complete wngjai rok hwnkha khe nini TPSC, UPSC ni bagwi, bibinno chakri ni bagwi coaching khaijaknai kwbangma tongo chini, mane intelligent chwrai rok, lekha pora kwrwng gwnang rok, kintu proper coaching maya ni bagwi, rang kwrwi ni bagwi achieve khai maya ta. Maya wng tongo. Ekta kisisa borok no jodi se chwng free coaching ni madhyam phano jodi phwrwng kha hwnkhe, borok a jaga thang mano hinwi ang uansugo ta. Hwnkhe abo hai uansukmung bo ani mane tongo ta, hwnkhe abo hai kwbangma tongo, bwskango teibo discuss khlainai. Kha khaibo brother bo belai khe boni uansukjak kotor. So I hope bo this time ibo win wngnai, win wngmani pore tei bo kwbangma chini society o bo changes twi phini. Yes, 5 years is enough. 5 years is enough. 5 years is enough. 5 years somoi ridi. tabukni situation bai 5 bosorni situation onek different khai rinai se. 5 bosor lagatar 365 din bosoro, 5 bosoro 1825 din tongo. 25 tongo. Lagatar samung tanglainai hai se. Dori, chwng je chini o jaga ni bo je chwng wng phaikhe no chwng okra rok no mang leader song, leader song. Ta this time o chwng youth no ma hamba. I hope we can bring a change in the society. Haini bai kha khaio, brother is going to win and he is going to bring a changes on the society. So hambai. The win will be not only mine. It's not my win. It is the win of Bubagra, win of victory of whole Tiprasa. Yes, yes. Not my win. Yes. So this ticket is not mine. This ticket is of Tiprasa. Tiprasa joto yang mwrwgwi chwng joto nailai phaiwi bono. Chwng bono welcome khlailai phaiwi. Chwng kha khaiwi bwkha tongthogo, chwng bo painai. Chwng this time bono bo pairwi rwnai, chwngno bo opportunity rwdi youth no. Bahai khe chwng changes khaima, chwng khai phunuknai. Jotono hambai.